rebota? ¿Por qué se va a rebotar? ¿Por qué se va a rebotar? Ñuka aparkanika. Ha. Ñuka aparkani chay. Mami, acá lo tengo aquí. Ti, hasta con avión. ¿Por qué está volando?